Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang teman-teman di channel tutorial milenial. Dalam video ini saya mau nunjukin gimana sih caranya kalau misalkan Anda lagi ngerekam Bandicam tapi suaranya nggak keluar. Itu saya alami sebelum recording video ini. Itu gampang banget. Pertama Anda sudah buka Bandicam, lalu di sini ada gambar mikrofon. Nah, mikrofon ini lalu Anda pilih mikrofon yang aktif, default speaker atau mikrofon. Nah, kalau saya ini mikrofon seperti ini, tinggal klik aja lalu klik OK. Atau kalau Anda ragu lagi, Anda tinggal klik kanan di speaker ini di volume lalu open sound settings. Lalu di sini ada inputnya. Nah, mikrofon. Kalau ada grafik gerak-gerak ini ketika Anda berbicara, berarti mikrofon yang Anda setting sudah benar. Jika dia diam aja, berarti tidak ada mikrofon yang Anda setting. Lalu ini contohnya, ini cuma satu. Anda bisa cek juga dengan device properties. Lalu Anda klik di sini di kanan additional device properties. Nah, dia akan muncul microphone properties, lalu ada listen, levels and advance. Di listen ini Anda bisa klik listen to device sehingga ketika Anda ngomong akan keluar suara Anda melalui speaker komputer Anda. Nah, kalau saya coba ini akan terjadi feedback atau pasti akan bunyi nging. Kita coba ya. Tes. Nah, itu suara saya keluar double di mic ini dan di speaker komputer saya. Lalu saya uncheck lagi lalu apply. Nah, itu aja tutorial singkat gimana supaya suara Bandicam keluar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf jika Anda suka atau merasa terbantu, jangan lupa untuk subscribe kami agar kami semakin termotivasi untuk berkarya. Jika ada pertanyaan, jangan ragu untuk tuliskan di kolom komentar di bawah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.